في لون ديال الكوردي غنمشيو نقراو دابا الكور اللي عندكم في البروغرام. لي كوردي سون دي ميتازوير. دي ميتازوير فهمناها. دي ميتازوير هما ان سيلول او لا ان اورغانيزم كونستيتي دو بليزيور سيلول. هذا ان ميتازوير تريبلوبلاستيك. دونك تريبلوبلاستيك عندنا دو تيب ديال لي اورغانيزم. Un organisme diploplastique et un organisme triploplastique. Pour l'organisme diploplastique, LH induit le terme diploplastique, hit l'évolution la phase dial gastrula, nakmelach, hibs l'évolution, hibs la croissance. حبست ولا لو ديفلوبمون حبس في لا فاز ديال الغاسترولا وخرج لنا جوج ديال لي فول لا فول اون اندوديرم اي اكتوديرم. هاد لي زورغانيزم اللي عندهم دو فو كيتسموا دي زورغانيزم ديبلوبلاستيك. Et les organismes contenant trois feuilles, les hommes à l'ectoderme, l'endoderme et le mésoderme, qui sont des organismes triploplastiques. Ou le triploblastique. Depuis le nombre de feuilles, on a juste les organismes diploplastiques et triploplastiques. Depuis la troisième feuille, qui fait charger le prof, ectoderme, endoderme, mésoderme, et sont cellomates. Et les organismes cordés, les vertébrés, et les cellomates. Cellomates, j'ai même le terme cellome, le liquide cellome. Mais maintenant, on a le mésoderme, donc le mésoderme, il y a cellome. Les cordés, sont cellomates. Les vertébrés coulent triploplastiques. Ils sont très évolués. Oui, marhaba. Fait que quand triple diploplastique qui connaît une mandum le mésoderme. Mazalan, واش بغيت نعرف غير واش الميزوديرم الدور ديال الا ما كانش كيكون اسيلومات و الا كان كيكون سيلومات. Justement, il y a غيكون اسيلومات او لا بسودو سيلومات. ماشي بالضروره اسيلومات. اسيلومات هي ما عندوش لو سيلوم. كنقول اسيلومات يعني دي بورفي دو سيلوم. ا كنا في لو تيرم لي تيرم ديال لا بيولوجي ا سا فو دير سون يعني ما عندوش وي اسيلومات و سيلومات كيتحسبوا ديبلوبلاستيك. دونك السيلومات كيتحسبوا تريبلوبلاستيك. دونك الميزوديرم هو اللي كيلعب الدور ديال باش عطينا دوك لي كافيتي يعني سيلوم. Exactement. شكرا. عطاك واحد السؤال. مرحبا. واش داك السيلومات نقدروا نقولوا عليهم هما دي كافيتي فيهم واحد ليكيد؟ وي اكزاكتومون. هما واحد الفجوات كيكونوا واحد الفجوات ما بين ليكتوديرم والاندوديرم. ما بين ليكتوديرم والاندوديرم. دونك الميزو هي الوسط. عطاك واحد السؤال شنو لو رول ديال هاد لو ليكيد؟ لو رول ديال لو ليكيد غادي يعطينا مثلا غيعطينا شي دي زورغان اللي هما ما عند ما بلو ايفولوي. دونك هنا كنمشيو على ليفولوسيون. فهمتوا كيفاش؟ غيعطينا واحد لورغان ما كاينش عند دوك لي زورغانيزم اللي قبل. Des questions, Fatchi? Là. Pas de questions. On continue. Les cavités. Les cavités ventrales au sein de mésoderme.
si nous sommes pour former le sélom. Il y a la formation du sélom. La formation du sélom, donc le mésoderme. On arrête le sélom. Un organisme, n'importe quel organisme. Un de sélom, un triploplastique. Automatique. Donc, nous avons la décomposition. Oui. Le sélom. Maïlich, on continue. On se fait le mésoderme, je n'en ai pas dit. Il y a un dir. Dor, il y a un dor. Les organismes, les diploplastiques. Dor, il y a un dir. Le système circulatoire. Il y a dir la musculature. Il y a un le système. Reproducteur ou le tissu conjonctif. Les hommes qui conchent les organismes diploplastiques. Donc, il y a quand on a l'évolution, des organismes plus évolués. Nous avons dit que nous avons fait l'évolution. Nous avons dit que l'organisme est cordé, qu'il est métazoïque ou qu'il est diploplastique. Ou qu'il est triploplastique. Ou bien nous avons deutérostomiens. Nous avons deutérostomiens ou nous avons le protostomien. Deutérostomiens, parce que nous avons le blastopore. Le blastopore, vous savez, nous avons le blastopore, fin qui est le blastopore, c'est avec le pore qui est en train de faire l'invagination. Je fais les segmentations de qui connaît la gastrula. La gastrula. Je fais la partie de la gastrulation. La phase gastrula, quand tu as l'invagination, il y a des cellules qui connaît le porc végétal qui est l'eau, le dahl, de la cellule, ou qui connaît l'archontéron, il y a le premier intestin. Il y a la conteron, donc le blastopore qui dit la juge de l'ouage. Il y a qui est le fond, il y a la bouche, il y a qui est l'anus. Juge. Le cas de les individus ou les organismes d'autérostomia, je n'aurais dit où est. Qui est le radi dire l'évolution ou radi où est l'anus. وعاد غيجي لا بوش اولتيريورمون عاد يجي لا بوش من بعد ولكن اول حاجه كيتصاوب لنا هو لانوس هاد لي زورغانيزم اللي اول حاجه داك البلاستوبور كيولي انوس كيتسماو دوتيروستوميا ولي زورغانيزم اللي داك لو بلاستوبور ليفولوسيون ديالو غادي يولي ان غيولي لا بوش وعاد يجي لانوس من بعد كيتسماو البروتوستوميا وكاين خلاص دي زانيمو اللي غادي مثلا يكون عندهم غير انوس وفي نفس الوقت داك لانوس هو لا بوش او ميم طون انا غادي نشوفوهم دونك هذا على حسب ليفولوسيون من بعد غادي نلقاو ان كاينين دي زورغانيزم غادي يولي عندهم لا بوش في بلاصه وكاين وكان لانوس لانوس في بلاصه ولا بوش في بلاصه بعد كوم لو كا ديال لي زيترومان ولكن ايتاب بار ايتاب غنوصلوا لذاك الشيء دابا يلاه بدينا Le cours. Yallah, bdina fli metazouer, vertébré. Nkmlo anna hom deutérostomia. Le blastopore évolué en un anus et non en un bouche, en une bouche. Donc, l'organisme, le oua fil filon dial cordé, rak, anna le blastopore qui dire l'évolution qui ou li anus. ماشي بوش
كيتسناو هاد لي زورغانيزم دوتيغوستوميان عقلوا على هاد لي تيرم وشدوا واحد الكارني اولا واحد ورقة وقيدوا هاد لي تيرم كل تيرم سيونتيفيك قيدوا دير لا ديفينيسيون اون فرونسي ما تترجمش بالعربيه حيت هادي موفيز افير هادي موفيز ايتود باش انك دير واحد لو تيرم سيونتيفيك وتشرحو بالعربيه شرحو بالعربيه في الفطار وليكوب مثلا ماشي مشكل لا بروميير فوا انك كدير مثلا يلا الدراسه اوليه ماشي مشكل كتكتبو بالعربيه ولا اول مره غادي تفهم داك لو تيرم ولكن شدوا هاد لي تيرم وحطوهم عندكم حيت مازال غتخدموا بهم العام الجاي ومهم اللي غادي يكمل في البيولوجي مازال يكملها بهاد لي تيرم هادو حيت ما كاينش بديل على هاد لي تيرم هما اللي كاينين حاليا واخا اون كونتيني Deutérostomia, le blastopore évolué en un anus et non en une bouche, et sont épénoriens. Donc, il y a des organismes épénoriens et des organismes éponoriens et des organismes épéthéliénoriens. Les organismes épénoriens, comme la définition, هنا نسب الكور بانهم عندهم لو سيستيم نيرفو دورسال سو بلاس او ديسو دو تيب ديجيستيف هنا غادي نشوفو بان هاد الكائن الحي هاد الاورغانيزم ها هي لاكورد ديال لاكورد وهذا هو لو تيب نيرفو هو اللي الفوق هو شنو قال بان لي بينوريان لو سيستيم نيرفو كيكون دورسال لو سيستيم نيرفو كيكون دورسال سي تادير ان لو سيستيم نيرفو غيكون في لا بارتي دورسال في لودو غيكون في لودو في الدار ديالو دورسال بارابور اكوا ديما فاش نقول دورسال او لا فونترال بارابور اكوا ما يمكنش نقول انا دورسال ولكن ما عرفتش علاش حطيتو في لا بارتي دورسال وعلاش حطيتو في لا بارتي اون فونترال او لا بارتي بوستيريور او لا بارتي اونتيريور او لا ميديون الوسط دونك لو سيستيم نيرفو دورسال بارابور ا لا كورد قلنا دورسال حيت جينا لا كورد هي على من خدينا المعيار على من خدينا نقولو دورسال او لا فونترال جينا لا كورد وقلنا بان راه لو سيستيم نيرفو كيكون دورسال par rapport à la corde دونك هادي علاش قلنا بانه دورسال وكاينين دي زورغانيزم اللي غادي نقولوا بانهم فونترال حيت لو سيستيم نيرفو جاي في لا بارتي فونترال par rapport à la corde وكاين اللي عندهم لو سيستيم نيرفو ديفيوز يعني ما شاف حتى شي بلاصه ديفيوزي l'organisme complet. Alors, on va dire qu'il faut un peu. Mais là, on a que les cordes sont épinoriens. Mais maintenant, le système nerveux est dorsal par rapport à la corde. Maintenant, par rapport à le type digestif, le type digestif, par rapport au type digestif, ou par rapport à la corde. Et la corde, là, la corde, là, il y a la corde, ou le type digestif. Le type digestif, on dit à la corde. Donc, par rapport à les deux ensemble, les hommes à la corde ou les rois, le type digestif. Donc, dorsal. L'Adlana, Arfna, Annao, Adna, Arbadia, les termes. Métazoël, constitue de plusieurs cellules. Triploplastique, constitue de trois feuilles. Endoderme, mésoderme, ectoderme. Deutérostomien, le blastopore. Évoluer en anus. Épénorien, le système nerveux est dorsal par rapport au type digestif. On a quatre les caractères qui misent les cordes. On va Épénorien, système nerveux qui est dorsal par rapport à la corde. Mais le type digestif. Oui, la corde ou le type digestif, jugeons à la fois.
حيت بجوجهم جايين جايين في لا ميم في لا ميم بوزيسيون دونك دورسال في لو دو في لا بارتي دو ديال لو دو فاش نهضر على دورسال كنهضر على لا بارتي دورسال ولكن فاش نهضر على فونترال كنهضر على لا بارتي اللي فيها الفونتريكول